Na wow. Ah, ah. Haba. Why men come scarce for this area like this? Jesus Christ. Eh? Good afternoon, sir. Ha. Nothing I no go see for this junction. Eh? That's how they like Otigba Junction for Enugu. If na Otigba dey like this, I know how many men for don carry me. Which kind of wahala be this one? I go stand there for this hot sun since morning, early morning. Nobody dey ever ask me what ashawo work I dey do. Eh? This place just dry. Dry like no man's land. Eh? Wetin be this? Hey! Nothing one no go see o. Upon as I take suffer make up, nobody go even carry bike pass make dem stop me. Wetin happen? I don tire for this life. Like, what's this now? What's this? With all this my heavy duty. See wetin only me carry. This thing go no reach this one o. Eh? Why they do like this? Even Mercy Eke, her own no reach like this. Forget say I don too fine for Yaba, but na the same bum bum. My own even big pass their own. Still, no guy fit stop me for what? I go be like say, well, make I just say as this area go be. I'll go back to Enugu. I don't care whether lockdown dey there or not. I'll go back to Enugu. Enugu is better than Lagos. What was all this rubbish now? See the front, well packaged and well arranged. Hmm? Look at the back side, overload. Hey, jeep don dey come. Make I maintain, make I maintain. Jeep dey come, jeep dey come, jeep dey come. Jeep dey come. And God go punish you. Fool. And I sure say na mechanic go dey inside that car so. No be get that jeep. No even look my side. With the everything wey I showcase. Rubbish. I don tire for this ashawo work o. I don tire, I swear to God. Nobody dey even look my side. Haba. Ah, God. Well done, sir. Bros, good afternoon o. Ah, good afternoon o. Ah, ah. How hustle na? Thank God o. How your side? Thank God. Wetin you dey find for this junction na? Eh? Wetin you dey do for this junction? I'm a businesswoman o. I'm a hot businesswoman. Businesswoman. Classy one. Abi ashawo, ashawo, ashawo. Na God go. No dey touch my yansh like that. I dey craze. I swear for you. Who be ashawo? I dey say ashawo for your face. Eh? You dey craze? Abeg comot my side, abeg. Calm down. I'm a classy businesswoman. Calm down. Which kind classy businesswoman? Ashawo. You no see your packaging. Ah, you full ground now. Heavy duty na you dey call am. Eh, how much be your short time and daybreak? Well, daybreak 50K, short time 5K. Ta, you and who dey do that kind thing? Short time wey be say if I go Oto for here, Oto abi Ijora under bridge, 500 na dem go give me. You dey tell me. Na me you wan carry. Wait, come, come. Look at me like this. Look, look, look. Just look at the heavy duty wey I carry. Come look the front side. Which one be heavy duty? I no dey see any heavy duty. Wetin I dey see for there? So wetin be this? Wetin I dey see for there? No, e small. Wetin be this? That thing no be heavy duty. Na you dey price me 500 naira. You go collect 500 abi no? Get out from here! I don dey get out. How you wan carry me 500 with your shapeless dreadlock? I sure say that power you borrow am. Borrow am. Rubbish. Oya, come, bros, come, come, come. Make we talk well na. You too dey quick vex, e no good o. Come, I no dey like all this kind thing o. You too quick vex, kò dà bẹ́ẹ̀ yẹn. You dey do abi you no dey do? Come, calm down na, no be fight. Calm down. Oya, oya, oya. No be fight. Wetin go happen now be say, normally I no dey collect this price o. I just wan do am because you fine small. Normal, me I be fine boy. I like guys wey fine. Yes. Wetin go happen be say I'll give you short time, give me one five, no wahala. Like say you never ready. In fact, sef, I no dey even do 500 again. Oya, come, come, eh. You too dey vex, haba. No be say if I enter inside now, your time na people wey dey price me finish now. Dem carry me go, you dey talk too much. Oya, come, come, come now, no be fight. Your blood dey hot o. Eh, no wahala, make we go where, make we go 500, I don gree. I no fit do, na 200 I go pay you. Na me wan come, bros, come back, come back, come, come, first, no first, come. Hey! Ha! I don suffer. Bros, wait. Look me one more time. 360 na I dey give you so. Bros, you look me finish with my heavy duty, Destiny Etiko style. Eh? You get the guts, the mind, the effrontery to price me 200 naira. Go. If I be your sister, you go give my daughter shop for 200 naira. Eh? You see this thing wey I carry so, no be heavy duty, no even reach half of Destiny Etiko. How much you dey pay Destiny Etiko? Destiny Etiko no tell you how much you dey pay am. I just wan manage you because I no blame you. Because na this bag wey you borrow, you borrow this one with your nose wey fly like the flamingo. Get out from here. You never ready. Useless boy. You like money na. No size you be. I just say na work you dey learn. You wan come fuck your mama toto. Come on for here. Jobless fool. Idiot. No be your fault, sha. I no blame anybody. I no blame una. I blame myself for standing here doing ashawo work. Cheap shenanigan. Ah ah. Which kind insult this idiot go get mind dey insult me like this? Which kind thing be this? See them, broke people. I say they dey quarrel up and down. I don tire for this ashawo work wey I dey Lagos dey do. Ah ah. Na me this idiot look at me finish like this. Price me 200 naira. Eh? I know wetin I go do. No wahala. I need to stop this ashawo work. 'Cause I'm what? Tired. Ha! Morning till night. Nobody don ask me whether na hook up I dey do. Eh? Sotey I stand, sotey my shoe don bend finish. Shoe no gree straight again because I don stand. I don stand tire. Eh? Na to go buy food gbese. Go buy yala ewa bread and ewa. 300. Put for belle. You take tie belle till night. One other night, man go call me. Because this ashawo work is not my calling, no. I'm fucking tired. What is this now? Abeg, this shoe no be me go put for my hold am for hand. Which kind thing be this? They price me, get guts. The effrontery with my heavy duty, 360 degree. They price me 200 naira. I no blame una o. Na Tinubu I blame. Àwa ló kàn. Ó ti ń kàn wá báyìí. That is it. Àwa ló kàn. Ó ti ń kàn wá báyìí. Eh? Which kind government be this? The useless lifestyle. Mumu. Na them na. They go na work they dey learn so with cheap dreadlock. Borrowed palm. Don't worry. You shall see. Ma just go relax. Go buy ewa, agoyin and bread on credit as usual. I no know how that were Yoruba woman go answer me today. Eh? I don tire, abeg.